Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Januari 2026, Mongolbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum rahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde Rohingyalla bóli arekbar beci boro perecani musibotor hóbor. Raitor 3 bazde tunor mazé Bangladecor muhajirin Rohingya kemp, kemp 16 Block D, Cobullahara kempor mazé acanokot oin dóriyaré takriban 400 hañsasi shelter furi giyé goi, gór furi giyé goi, zeçé 7000 foijjonto Rohingya ókkol mutasir óiye, begór óiye. Ehón endilla cítor thaim, zeéñtte manúic ókkol góror bútore hoor berai tái no fare de thaimor mazé eduggún Rohingya ókkol begór betor ói giyé goi. Ar hás gorí gura fuain, maiya fuain, bura manúic beci dhoóñr muckilot fori giyé goi. Ar zeéñtte oin dóijje, kucíc goijje, ziín sarbes faiyar ókkol asé, iín óti ar atarafor Rohingya ókkol, yar foreyó boiyar beci ónor zoriya ar baze baze gór, iín beggúlun kucíc gorí baade yó kabu rakí no fare cítkalor thaimor oin de híanolla. Yar fore raitor thaim ar oin dóijje de woktor mazé manúic ókkol gúmot accíl beci issá. Yar foreyó zetará kucíc goijje, kucíc goijje, mogor zoli sái ói giyé goi, beci manúic mutasir óiye, beci manúicor gór duar furiyaré begór betor boni giyé goi. Ehón foijjonto jane male hoddúr nuksan óiye yíanoré fakka hóbor faa no za. Jane nuksan óiye né ya duf faiyé né ya mal to giyé goi, gór duar to furi sái giyé goi, kessú niyalai no fare. Ar ziín manúic besahara begór betor ói giyé goi, hítarar modotolla bóliyaré fura duniyait asé de tamám Rohingya bái boin ókkol ze zeddúr fare heddúr kucíc gorí nizor koum, nizor aijja faijja, nizor zati en cítor thaimor mazé zorra borabor zodi modot gorí faredde óile beci boro ehsani óibo. Beggúlune kucíc goille incállah Allaye modot goráibo. Yar fore oin ziyántu dóijje, ehón kemor report mutabek yían ekkán foiror ara, ziín dara foir hoó, hítara dórmo goredde thaimor mazé bumbatti zoraiye, bumbattittu oin boddo ói górot lagi góttu oin dóriyaré hálot yían óiye de hén hoiyó kessú report faa zar. Yar fore fakka hákigot ehón foijjonto kiyóttu dóijje de ar hodún nuksan óiye yían detail faa no za. Yar fore arekkán zoruri hóbor, gota hailla 19 tarikor mazé International Court of Justice, ICJ mazé Bormar torfóttu fúnaiyé de híbare arekbar live deháiye ICJ r application ottu ar media ókkolor media ttu. Yar baade zalem Bormar military council hókumotor ukilor dháye lagatar jútha misa hotá ókkol ICJ r fúnanir mazé fúnadde asé. Gota hailla yó ukilor dháyottu senior ukil ekzone beci bodda bodda misa hotá jútha elzam ókkol diye. Ede foila hoiyé de, Bormar zalem military council hókumote 2016-17ot Arkanot Rohingya ókkolor uore genocide goijjé de, yíanor mazé hókumote security fakka gorí di no fare en hoi ziyán Gambiyaye elzam diye, híyan ekkán golot hoiyé ar híyanor fakka sobut di no fare hén hoi tonkid goijjé. Yar fore Gambiyar time military council hókumotore ziín elzam diye de dolil ókkol asé, iín kabile kobul etebar gorí fare de héndilla dolil no hén hoi yíanoré hoiyé. Yar fore Gambiyar time ziín gowá ókkol pec goijjé, iín etebar gorá no za de héndilla, iín dahá no za de héndilla, ar iín beci issá Bangladecor muhajirin kemottu ziínor hono gowá mana no za, yíanoré hoiyé. Ar Gambiyar time manúic híinor security lla bóliyaré híinoré gumnam andaijja raká de de hoiyé de yíanoré yó hoiyé. Yar fore Gambiyar ukilor time beci issá NGO ókkolor sobut dola goijjé de ar NGO ókkolor reportore banaiyé de en hoiyó elzam diye. Yar fore arekkán elzam diye de beci issá gowá ókkol Rohingyar freedom fighteror dhoore gowá híine gowá dibolla bóliyaré razi nái, hétolla híinoré gumnam raikké de hén hoi noiya boro jútha elzam ekkán lagaiyé. Yar fore ehón foijjonto aró hoiyé de, hás gorí Gambiyar de ar international community, UN or matahate asé de tonzim ókkole iín beggúlun pre-plan goríyaré goijjé dé hén hoói yá ekkán diyé. Ar ehón foijjonto goto haillar fúnanir mazé noiya noiya bic dhoilla jútha ilzam ókkol diyé dé asé, ar misá hotá bicí hoiyé dé asé. Incálla biiznillah, zeto goríbo gorók goi, zeto hoibó hoók goi, honó ottór mazé e jútha nakam, e zalem Mog Borma kamiyab noóibo. Ar ziín ukilor dhaye moddimar amne samne gorér, iíno hítara ukilor dhai moddimaré kine, moddimaré loi baade taráttu zeddúr taakot kuwot asé héddúr loiyaré kamiyab goráibolla saá. Mogor dec duniyaiye sair óiye, ehón Bormar torfóttu ar Rohingyar torfóttu dunú dhaye fúnani fúnadde, rezalt ki óibo dé, rezalt niyolibó dé, yiánor intizaror mazé dec duniyai asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto hailla Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Dhaktor Yunus advisor hókumotor main zimmadar Rohingyalla buliyaré zimma diyé dé Professor Dhaktor Kholilur Rahman ar híbar delegation, yárfore Bangladecór muhajirin Rohingya kemor main zimmadar Telipara Rasir chairman Mistor Mizanur Rahman, íba loi foijjonto uggúa visit goijjé, visit goijjé dé muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji nomaindigi gorédde UCR committee loi, UCR committee loi mustokil ejendar uore bic dhoilla tabadala héyal loiyaré UCR committee loiyaré Rohingyar repatriationor mutallek ar ehón soledde hálotor mutallek. Yárfore Dhaktor Yunus gormene ziín yar age Rohingya ókkolor repatriationor ar tamam nomaindigir zimma ekkán loil dé asé, híinor óti ar ehón ehón duniyai bórot soledde tamam hál haliyot iín óti beggúlun amne samne hotábattára hoiyé dé asé, ar ehón ehón soledde hálot ar ziín monsuba ókkol asé, endilla pre-plan ókkol asé, iínor uore yó bic dhoilla hotá ókkol hoiyé. Ar ehón kemor hefazotilla, kemor cantilla buliyaré Dhaktor Kholilur Rahmanor torfóttu bicí mozbut uggúa tokorir goijjé, ze tokoriror zoriya kemor mazé 24 gonthá cánti aman táibolla ar ehón ehón Tripal RC torfóttu Rohingyare kúcit rakíbolla ar danga fasad fitina iínottú dure goríyaré ittifak táibolla buliyaré zibá boñlkalar thim hísafe decót zendilla kalcar accíl héndilla kalcar híba loi ziín mamela ókkol gorér iínor uore yó beca beci kúci zahir goijjé. Yárfore hás gorí Dhaktor Kholilur Rahmane mustokil UCR or chairman janab Mistor Molana Soidullah íbar loi ar UCR thim loi bic dhoilla Rohingyar zorurotor uore siyasi ar samaji pathor uore diskas mocuwara ókkol goijjé dé yiáno UCR or report adde Rohingyar local report Maungdaw Daily News ot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Goto hailla UN Geneva r torfóttu ehón ehón ICJ soledde mamelaré loiyaré mustokil uggúa boyan jari goijjé. Boyanor mazé foila cúrut hoódde ehón ICJ r mazé Bormar military council or delegation Ko Ko Hlaing ar hítar thimor torfóttu ze mamela ókkol pec gorér iínor uore bic dhoilla perecani ar hodún gair zorurot héndilla hórkot ókkol gorédde yiánoré sóbut goríbolla buli Geneva ye kucíc goijjé. Héçe bútore foila fas Gambiyar delegation e, Gambiyar ukilor thim e foila 4 din ziín fúnaiyé híinor mazé beci issá Bormar military council hókumote 2016-17ot Arkanor Rohingya ókkolor uore genocide nosol kúci goijjé dé iínor pakka-pakki sóbut ókkol ar dolil ókkol ar ukilor advice ókkol behétorottú behétor dolilor sáñte. Yárfore yó Bormar delegation e híinoré óiya noóiya báñsura gorí mone hoódde endilla monzokká hotá loiyaré ziín inkar gorér ar óiya noóiya ilzam ókkol der, iín beggúlun bebuniyad. Ziínoré muúntu rakí UN Geneva ye ziyán report niyalaiyé yíanor mazé bicí dhoilla pakka dolil sóbut ókkol loiyaré ehón military council hókumotor delegation e monzokká report ókkol gorédde iínor uore perecani yó zahir goijjé. Hás gorí 2016-17or mazé ek sáñte Clear Operation nam diyaré 7 lakór uore Rohingya ókkolóre ekkuare mutasir goijjé. Eçé bútore Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé asé. Ar Bormar military councilor dhaye ziín II, MM, FM or aró ziín tonzim ókkol UN or matahate asé, iínor report ókkol, insáni hókkor dhaáiyor report ókkol, iínore yó reject gorí dedde, yián ekkán boro ajib lagede horkot Bormar delegation e gorér, ziyán dekíyaré bicí dhoóñr perecani lagedde. Ende jútha misá hotá hoói genocide or uzu sáñt dedde yián bicí dhoóñr golot gorér héen hoiyó UN Geneva r torfóttu niyalaiyé dé report ottu zana giyé. Ar ehón foijjonto UN Geneva óiti dec duniya óiti beggúlune rezelor intizar gorér héen hoiyó tarár boyanot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.